Салам алейкум. Ассалам алейкум, да? Как вы, парни? Как вы, парни? Бар яхшимы, өзбекче гапыраман. Бар яхшимы? Бар яхшимы? Өзбекче гапыраман. Өзбекче гапыраман. Өзбекче гапыраман. Сикип қоямын гапыргенде. Гапыраман гапырмын. Шунақа ишлер. Шунақа ишлер. Юрпен Америкада. Юпен Америкада. Атақтып. Атақтып. What the fuck, man? It's funny, man. Шунақа ажалап. Шунақа ажалап. Өзіңдер мақасылар. Өзіңдер мақасылар. Үйдамы? Үйдамы? Көчедамы? Көчедамы. Yeah, man! All fun, all! Good job, bro.